Tere taas kõik YouTube'i vaatajad. Nagu näha, võite on tänaseks valitud Denveri DVD mängija, kuid enne tahan ma teha rääkida ära selle. Nagu te näha, võite siis on pantud siia uued juhtmed. Hetkel on üks film peal. Aeg on natukene kahtlane, aga nagu te näha, võite siis pildikvaliteet on tunduvalt parem, tunduvalt parem kui sellel, mis mul eelmine DVD mängi oli. Nii et sellega on nüüd kõik täielikult kokku ja on täiesti korralik DVD mängija. Aga see ei ole meie tänane vaatamine, vaid täna on valitud Denveri DVD mängija nimega DVD 172, päris korralik DVD mängija kuni selle punktini, et ta ei tööta päris nii nagu vaja oleks, aga enam vähem täiesti töökorras on. Mõningad väiksed probleemid on, DVD-sid ei taha hästi lugeda, aga CD-sid saab täiesti korralikult loetud ja noh, DVD-d ka loeb ära, kui natukene kaasa aidata või siis lihtsalt oodata. Meil on olemas on ja standby nupp, meil on tagasikerimine, laaduri avamine ja sulgemine, edasikerimine. Üks samm tagasi, üks samm edasi, stop, pause, play, siis on veel kõrvaklappide väljund, millel on omaette volüüminupp. Ekraan on, nagu te näha, võite ikka väga läikiv ja ka laaduri paneel on päris läikiv. Alguses oli ta päris musti, nagu näha võite, siis on tal kõvasti kriine peal, nii et arvatavasti kui kuhugi müüki panen, siis teen selle värvi uuesti üle mingi läikivaga. Vaatame ka taha. Power nupp. Siis kaabel muidugi, kus vool sisse läheb. Siis on meil täiesti tavalised väljundid. Audio jaoks on meil parem ja vasak kanal. Siis on coaxial. Siis on video jaoks on see ja S-video. Samuti on olemas ka SCART, mis on paljudel. Nii. Nagu ma mainisin, on see täiesti töökorras. Enam vähem, kuigi siit alt on päris must veel. Selle peaks võib-olla ära puhastama. Alguses ta ei töötanud üldse. Aga ma vahetasin siit seest laseri välja ja puhastasin ka tema korralikult ära. Nüüd töötab ta täiesti korralikult ja pole tal õieti mingeid probleeme. Aga see on üks DVD mängija. On olemas veel üks, mis on ka siia all ära pantud. Tegemist on memory DVD mängijaga. Memory mudeli number on DVD 4131. On ka päris töökorras. Siin te võite näha mõningaid display numbreid ja asju. Noh, mängib MP3. Heli digitaalne väljund, Dolby Digital kindlasti, Kodakpilt, CD ja muidugi DVD ise. Nagu meil on näha, see on siin power nupp. Nii, siis on eject, play, pause, stop, eelmise valimine ja järgmise valimine. Välimuselt puhtam kui see. See seal kriim eriti palju ei ole, aga mõned ikka on. Noh,
tuli täiesti ära puhastada, kõik tuli lahti võtta ja korralikult puhtaks teha. Mis selle kohta veel? Töötab ideaalselt, kõik on täiesti tip top. Mängib ilusti, vahepeal laadimine võtab natukene kauem aega, aga üldiselt on täiesti korras. All on kummist jalad, mida sellel ei ole. Sellel on plastmassist ja tagumised, kaks tükki on kummist. Siin on kõik neli kummist, nii et see on väga hea. Nii, audioväljunditeks on ikka coaxial nagu tollelgi, vasak ja parem kanal. Video on ka täpselt samasugune, tavaline videoväljund ja S-videoväljund ja muidugi ka SCART. Sellel power nuppu ei ole, ta peaks arvatavasti siin olema, aga toon ees. Nii, kas ma seda lahti polegi võtnud kunagi. Huvitav, huvitav. No ja siis on meil muidugi juhe. Nii, aga see ongi kõik nende kahe DVD-mängija kohta tänaseks. Kindlasti subscribeiga, et näha ka järgmiseid videosid, nii et tähena vaatamast. Nii, ja siin on veel üks DVD-mängija saadud samal ajal. Tegemist on CJC DVL 157. Väike korralik DVD-mängija. Töötab suhteliselt korralikult, nagu te aru saate olema maal. Sellepärast, et see sai siia toodud. Ja nüüd pean video siin tegema. Nii. Peal on siis Dolby Digital kindlasti. DVD video, compact disc, digital video, digital audio, Kodak Picture, CD, HD, CD playback ja DVX muidugi. Noh, hästi juhukene tray on siin. Mis tuleb välja? Meil on power nupp. Jällegi mitte see moment nupp, vaid päris korralik nupp ikka. Meil on väike display. See osa siin. Siis on IR. See on mõeldud puldi jaoks. Meil on muidugi open ja close, play, pause, stop. Ja mis on sellel puhul erinev, sellel on mikrofon sisse, mitte kõrvaklapid välja. Ja muidugi mikrofoni volüümi muutmine ka olemas siin. Nii. No, pealt on natukene kriimuline ja mõnust kohast on natukene roostet, aga väga hulle ei ole. Pöörame tagumise poole. Kaabel läheb sisse. Mingit lülitet ei ole, siis lülitin siin ees. Nii. Meil on heli osa. Need on kõik heli omad. Eesmised kõlarid, tagumised kõlarid, keskmine kõlar ja bass. Siis on meil komposit. Siis on, see on veel heli, kaks tükki. Siis on coaxial. Noh, ja videole on ainult tavaline videoväljund, S-video ja siis on veel ka kõige jaoks ka optiline väljund olemas, mis ei tööta. No ja siis on ka olemas SCART. Seal on kõik ruvid lahti, nii et saame korraks sisse piiluda. Nii. Suurem osa noid eelmiseid, tegelikult kõik noid eelmised. Kaks tükki, mis olid, on täpselt samasugused nagu see, samasuguse süsteemiga. Kui see süsteemi asetus on natukene teissugune, aga siin on meil toiteblokk, siin on meil kogu muu süsteem, kõik kontrollerid selle jaoks ja nii. Noh, siin on SCARTi juhe, mingid punast asja siin.
No, väike heatsink on ka siia peale pandud, et seda jahutada, saab päris soojaks. Aga tänan vaatamast järjekordset videot, kus demonstreerisin liha esmängijat, mille ma korda tegin, ja siis kolme DVD-mängijat. Tänan vaatamast ja kindlasti subscribe'iga.